vuriwa leswaku i ro sungula ku va na ndhambi ya muxaka lowu eka matimu ya xifundzankulu KwaZulu-Natal. A yi nyanya loko ku pimanisiwa ni xidzedze xa Dimonia laha ku nga dlawa 60 wa vanhu 35 wa malembe lama nga hundza. Ndhambi ya 2017 na 2019 leyi nga va kona exifundzeninkulu lexi a hi nchumu. Vativi va ri leswi i xikombiso xa ku cincacinca ka maxelo. Timpfula ta matimba leti a ti nga languteriwanga leti nga na masiku yo hlaya ti vange makhukhula ni ku wa ka miako laha. A ku na 400 wa timilimitara ta mpfula eka kwalomu ka 24 wa tiawara. Mpfula leyi nga na sweswi nyenyanyana a yi ri 120 wa timilimitara. KwaZulu-Natal yi na kwalomu ka 112 wa vanhu lava khumbekeke. Kwalomu ka 5,000 va sale va ri hava makaya loko kwalomu ka 8,000 wa tiyindlu ti onhake xiphemu xin'wana. Etindhawini to tala vanhu va ha hlayela ku lahlekeriwa ka vona loko van'wana va ri gomeni hikwalaho ko siyiwa hi varhandziwa va vona. A va tivi leswaku va teka yini va hlanganisa ni yini. Ndhawu leyi khumbekeke swinene i eThekwini ni tindhawu ta le kusuhi, kambe Port Shepstone, Richards Bay, KwaDukuza na Pietermaritzburg na tona ti onhakeriwile. Loko a vulavula ePalamende ya xifundzankulu namuntlha, holobyenkulu wa KwaZulu-Natal Sinhle Zikalala u te mfumo wu rhangise emahlweni ku ponisa vutomi ni ku pfuna vanhu. U te maphorisa ni vuthu a va pfuna ku lavana ni lava nga nyamalala. Mindyangu leyi khumbekaka yi ta yisiwa etindhawini to fana ni tiholo ta vaaki. Mfumo wu ri ku basisa mapatu, mabuloho ni switirhisiwa swin'wana swi sungurile. Ehlalukwini ra Durban vatirhi va talele hi migingiriko. Kwalomu ka 600 wa swikolo swi khumbekile. Gezi se ri vuyile etindhawini tin'wana ta masipala wa eThekwini. Etindhawini tin'wana mati ma vuyile laha ma nga siki vuyaka, vanhu va phakeriwa wona hi tilori ta mathanki ya mati. Mfumo wu tlhele wu xixima vatirhi va swilamulelamhangu ni vo phalala eka ku hoxa xandla. Vaaki ni mihlangano ya vukhongeri va komberiwa ku va na xikhongelo mundzuku ku seketela ni ku rila ni lava nga loveriwa hi varhandziwa va vona. Loko swa ha te tano, holobye wa vutleketli Fikile Mbalula u ri swi ta durha kwalomu ka mabiliyoni 5.6 wa tirhandi ku lunghisa mapatu ni mabuloho lama nga onha hi ndhambi eKwaZulu-Natal. Mbalula u ri u thole nhlangano wa mapatu SANRAL ku tirha ntirho lowu. The provincial roads that are affected and the municipal roads, the estimate is 5.7 billion that they've given us. We will verify that, but on our part, we will reprioritize to assist them because they don't have the resources to fix some of those roads. It will take them years to fix those roads. Verification means if you say a road estimate it is 100 million, we will be able with our engineers, top engineers, who know this job, to say, no, we're not going to spend this, we'll spend 50 million.